Evet, selamünaleyküm. Tavuk kesimine geldik. Bugün tavuklar gerçekten de çok güzel, etli, temizlenmiş bir şekilde Allah nasip ederse inşallah 3 kilo geliyor. Ona emin olabilirsiniz. O yüzden geç olmadan siparişinizi verin. Şu an tavuk kesimindeyim. Kesen İstanbul Avrupa yakası, İstanbul Anadolu yakası sipariş verebilirsiniz. Herkese hayırlı günler. Evet, tavukta büyük indirim yapacağız. Büyük kampanya yapacağız. İstanbul, Anadolu ve Avrupa yakası ayrıyeten de kargo ile gönderim yapacağız. Bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.